Hmaisa bik ah caan ṭha in petu kan Pathian hmin thang sin seh. Tuisun khal caan khalah kan sayate pawl in online thuthang ṭha simnak nei dingin caan ṭha in rak tuah sak i an tlun khalah tampi lungawinak ka nei si. Tulai hi kohhran ah thlacamnak thu Sunday School ah ka zirh ṭheu i, cumi cun ka thinlung tla la zet i, keimah i nun khal tampi i tuah i, tuisun khalah hin cu lam hoi in thuthang ṭha dangdang, sermon ṭha ṭha kan ngai ringring ṭheu nain tuisun ahcun thlacamnak lampang hoi in thuthang ṭha ruat tlang dingah ka duh i, a hleice in tuisun ah rawl ulh thlacamnak thu ruat tlang dingah ka duhmi si. Kan Baibal ṭhumawknak dingah cun Marka bung 9 cang 17 in cang 29 kha kan ṭhumawknak a si ding i, a netnak bik cang 29nak kha ka vun siar ding. Jesuh in thlacamnak le rawl ulhnak lo cun hi vek khawsia cu dawisuah theih a si lo, tiah a ti hai. Pathian in kamsuak thu thluasuahnak in peksak hram seh. Hi Matthai bung 9 cang 17 in kan zoh tikah, nauhak pate pakhat kha a suah pek ihsin khawsia luh hnawhmi a si i, a nu le pa khal an mangbang zet i, a caan caan ah a sung i a um khawsia pawl in meisa an tlukter, a caan caan ah tidai an tlakter, a caan caan ah an rilter, a phunphun in khai nauhak parah khan harsatnak kha a sung i khawsia pawl khan an tuah ṭheu a si. Voikhat cu a pa in dungthluntu pawl, Jesuh i dungthluntu pawl hnenah a rak hruai i, ka fapate hi cuvek khavekin khawsia in a luh hnawh i a suah pek ihsin voi tamtak khawsia pawl in an hngaisa ṭheu i an zonzaihter ṭheu a si. Cuih ruangah zaangfah tein hi ka fapa sung i khawsia hi in dawisak uh, tiah a pa in Jesuh dungthluntu pawl hnenah khan zaangfah a rak dil. Cule dungthluntu pawl cun nasa takin khawsia cu dawi an tum i thla an cam i, heh le boih law tiin ṭan la in khawsia kha an dawi. Asinain khawsia khan zianghman ah a siar lo i, khawsia kha a tlan duh lo i, khawsia kha a suak lo. Beidong zetin an um lai ah an sayapa Jesuh Khrih kha thlacamnak ihsin an hnenah a ra thleng sal tikah, dungthluntu pawl khan beidong zetin an rak um lai fangah khan a pa in Jesuh hnenah cun, hi ka fapate hi cutivek khativekin a si i, khawsia pawl a sung i lutmi khan an hnaihnok ṭheu i, a caan le meisa ah, a caan le tidai ah, a phunphun in an tluktir, an riltir, an hngaisa, an zonzaiter, na dungthluntu pawl hnenah in dawisak uh, tiah ka fial nain theitawkin an bei i, theitawkin ṭan an la nain an dawi thei lo. Cuih ruangah zaangfah tein a thei a si le i dawisak hram aw, tiah Jesuh in a ti a si. Cucu a dang kan zoh si le, Marka bung 2 cang 29 lam kan zoh si le, Jesuh in, na thei ahcun na ti maw? Zumtu i hrangah cun ziangkim ti theih a si, tiah a ti. Cule Jesuh in cuih nauhak sung i khawsia cu a dawi suahsak, a dawi i a suak. Tlanhlo khawsia kha nauhak a um nawn lo. Cule dungthluntu pawl an mangbang zet i, dungthluntu pawl khan an sayapa Jesuh hnenah cun, ziang ruangah so kannih in nasa takin khawsia kan dawi i tlan seh tiah kan bei nain, ziangah so kan dawi thei lo, ziangah so kan hlawhsam tiah dungthluntu pawl in Jesuh an sut tikah Jesuh in himi tui Baibal ca kan siarmi a fate 29, Marka bung 9, fate 29 hi a dungthluntu pawl hnen i Jesuh in a sannak, a phitnak ṭongkam cu si. Jesuh in thlacamnak le rawl ulhnak lo cun hi vek khawsia cu dawisuah theih a si lo, tiah a ti hai ti kan hmu. Cuih ruangah tuisun i kan thupi rawl ulh thlacamnak thawn a pehpar awmi a si ruangah a poimawh zet i, Kan theih theimi cu rawl ulh thlacamnak hi a poimawh tuk lawmam. Khawsia pawl khal dawi suak thei dingin le damlo pawl tla an dam theinak dingin le khawsia khuavang pawl tla dawi hlo thei dingin rawl ulh thlacamnak hi thazaang laknak pakhat a si. Keimah testimony pakhat te ka vun rel duhmi cu 1992 kum ah khan Matupi khua ihsin a langbanmi Matupi ralte ih a ummi Vuitu khua ah rongbawl ding crusade tuah dingin in sawm ih cutawk khua ahcun nunau nu pakhat kum rei zet khawsia ih a kaihmi kha a um. An khuataw ah innte an saksak ih rawl an san ṭheu. Cule rongbawltu saya dangdang tla kha dawi dingin, a sung ih khawsia kha dawi dingin an rak fial ṭheu, an rak sawm ṭheu nain cuih khawsia nu cun rongbawltu pawl kha a zit neknek hai. An thuanthu le an umdan pawl hmuahhmuah kha a phorh suak thluh ih a hnihsan men hai ih a zongh zet men hai. Cumi nu cu kei khal cu rongbawl in ra sawm tikah Ral Do Khum in a dawi thei ding, Ral Do Khum kan dawiter ding an ti. Ka feh ding kha an rak cak nasa. Cule cuih khawsia nu cu kan vung zoh ih an khuataw ahcun a duh le a mit tla hi a tung hlir in a tuah thei, a hmai tla hi a duhduh in a phei lam tlan, a tung lam tlan a tuah thei, a duh le a lei tla hi sau pipi in a suahter thei. Cumi men ka hmuh hmanah khan ka hmulthi hi a ding. Ka ṭih taktak. Cumi kha dawi kha in fial a si. Fial ih, uan khan mai sehla ka ngam lo riai. Ka ti ngam lo riai si, ka neh lo ding ti kha a fiangten ka thei. Ka thinlung ih a langmi cu hiti vek kum reipi khawsia ih a kaih zomi le khawsia vek rori ih a cang zomi parih thlacam ih khawsia dawi suak ding cun a si lo bik ah thla hnih tal maw, thla thum tal maw, setkatnak nasa ngaingai nei ih rawl ul ih nasa tak ih a thla tel ih a kum tel tla si ding. Cuvek ih mailam khalah timtuahnak, rawl ul ih thlacamnak, thazaang laknak, buatsaih awknak um lo cun keimah khan ngamnak kha ka nei lo. Ka ngam lo rori si, ka dawi thei lo ding ka ti. Kei tla ṭaya-uan ten, a sung ka khan ih, in sawmtu kawhhran le upa pawl hnen khalah khan kan ti duh lo pei. Keimah hiti vek dawi ding cun keimah lam tla tampi in ka buatsaih aw ka ṭul ih, ṭan ka la ka ṭul ih, thla ka cam ta ṭul ih, rawl ka ulh ta ṭul a si tiah khan, ka ti hai ih, cumi kha khawsia kha ka dawi suak ngam lo. Cumi kha ziang ruangah ka dawi suak ngam lo ti le keimah khan rawl ulh thlacamnak le timtuah awknak le ṭanlaknak kha ka nei mal tuk. Keimah khan thlarau thazaang khawsia pawl dawi suak thei ding ka vi, confidence kan ti kei cu, ngamnak, rinsan awknak, thlarau caknak parih ṭhum awknak ngaingai kha keimah hin a um thei lo. Curuang khan, cuti vek ih thil harsa deuh khawsia dawi suak ding maw, dam lomi dam dingin maw, rongbawlnak neih kan tum ahcun rawl ulh thlacamnak hi a poimawh taktak ti kha thuhmaihruai ah ka run rel duh ih, cule, rawl ulh thlacamnak hi Baibal pumpi ah hin voi 70 rih lai a tlangpi thu in Baibal dangdang ah cu a bang aw ciah lo ding nain, rawl ulh thlacamnak hi voi 70 lai Baibal ah kan hmu. A pakhatnak ahcun ni 40 rawl a ulmi minung pali an um ih, cumi cu Jesuh Khrih le a dungthlun, Jesuh Khrih khan ni 40 rawl a ul ih, Matthai bung 4 cang 1 in cang 10 kan hmu. Cule Mosia khan ni 40 rawl a ul ve. Cumi cu Deuteronomy bung 9 cang 9 ihsin cang 18 lamah kan hmu thei. A pathumnak ahcun Joshua khal in ni 40 rawl a ul ih, cucu Suahlannak bung 24 cang 13 in cang 18 lamah kan hmu thei. Cu ihsin Elijah in ni 40 rawl a ul ve ih, Siangpahrang Ukhatnak bung 19 cang 7 in cang 18 ah minung pali in ni 40 rawl ul kan hmu Baibal ah. Himi pawl hi tulai zumtu pawl in nasa takin an cawng ih, Jesuh Khrih khal in, Mosi khal in, Joshua khal in, Elijah khal in ni 40 rawl an ul, kannih khal rawl kan ul ding tiah khan rawl ul, ni 40 rawl ul tampi an um ih, A ul suak thei khal an um, ul suak thei lo ih mualpho ih, ul suak thei lo ih mai nunnak tiang ih celh lo ih mai nunnak tiang ih ṭong mawi lo si lo sehla, mai nunnak tiang ih cemral phah, thih phah an um. Curuangah kanmai lamah zumnak maw, ngamnak maw, kan hriselnak maw, a ṭha tawk ih kanmai lamah rinsan awknak kan nei lo ahcun, ni 40 rawl ul ti vek hi a ṭha zet hman sehla, a ul theitu in ul hman hai sehla, mi hmuahhmuah ih ti ding hi a si lem lo. A ṭhat rualrual in a ṭhat lonak, su cu timi ṭhat lonak lam khal a thleng thei ih, mi hrek cun huham neih duh rori ah, khawsia neh duh ah, dam lo damtir duh ah, thilmak, miracle, khami thilmak ti thei duh ah khan nasa takin rawl an ul ṭheu. A tlangpi thu in kan ram ih rawl ultu pawl ih, rawl ul ṭheutu pawl ih rawl ulnak san hi ruat sehla cu Pathian sunlawi duhnak hnak hman in mailam ih hminthan duhnak, lar duhnak, thilmak ti thei duhnak lam thinlung thawi rawl ul tla mi hrekkhat an um ding, an zaten kan va theihpi lo. Cule a pahnihnak ahcun ni 21 rawl ul pakhat a um ih, cumi cu Daniel a si. Daniel khan a miphun pawl hrangah rawl a ul ih, bung 10 cang 3 in cang 13 ah khan a miphun pawl hrangah rawl a ul ih, beidong loin rawl a ul, ulh peh rero a tum lai ah a ni 21nak ah Pathian hnen ihsin a phi a ngah ih, Pathian in, "Daniel, ka hnen ihsi na thlacamnak, ka hnen ih na thlacamnak a ni khatnak ihsi khan ka hnenah a thleng zo. Asinain a phi ka lo pekmi kha nangmai hnenah thleng thei lo dingin leitlun uktu lal, leitlun siangpahrang in a dawnkham a si," tiah a ti. Curuangah thla kan cam tikah direct in a phi kan ngah lo khal le Pathian in a thei lo ti vekah ruat ding si lo. Pathian in ka thlacamnak i ngai lo a si ding, a phi i pe lo a si ding tiah beidong in colhsan lo ding a si. Kan thlacamnak hi a thei ringring. Voikhat thla kan cam hin a thei. Asinain a phi in peknak dingah hin kannih duh vekin a manmawh lo. Kannih duh dan vekin a man hlap lo. Nuam zamrang te cop le cil ih pek a ṭulmi cu zamrang te khal in cop le cil in a phi in pe. Cule beidong loin thla cam hai seh ti in duh ruang ih a phi in pe lo li lo ih rei zet Pathian ih muang zet vek ih a lang caan khal a um. Luk 18 ah cumi cu zirnak kan hmu thei. Cule pathumnak ah kan vun zoh leh ding ih ni 14 rawl ul an um lala ih Paul le midang zumtu 276 pawl khan ni 14 sung rori rawl an ul ti kha kan hmu. Apostol bung 27, 33 in 34 ah khan Paul le zumtu pawl khan ni 70 le ni, Paul le midang 276 pawl in ni 14 rawl an ul tlang ti kan hmu. A palinak ahcun ni 7 rawl ul an um lala ih cumi cu David le Israel pawl khan, Israel mipi pawl khan ni 7 sung rawl ul in Pathian hmaiah thla an cam. Samuel uk hnihnak bung 16 cang 23 ah, cun Samuel uk khatnak bung 31 cang 13 khalah kan hmu thei. Cuihsin kan vun zoh leh si le, ni 3 rawl ul pawl kan hmu thei sal ih Esther le Mordekai khan Judah miphun hmuahhmuah thah thluh ding ih lal in siangpahrang in thupek a suahnak ihsi an luat theinak dingah thupek ihsi an luat theinak dingah khan Mordekai le Esther khan ni 3 le zan 3 rawl an ul ti. Esther bung 4 cang 13, cang 16, bung 5 cang 1, bung 9 cang 1 pawl ah khan kan hmu thei. Cuihsin zumtu mi tampi pawl in Matthai bung 15, 32, 39 khan rawl ul in thla an cam ti kan hmu. Cule Paul khal in rawl ul in thla cam ti Apostol bung 9 cang 9 in cang 17 ah kan hmu thei. Khakha Baibal sungih rawl ul thlacam kan hmuhmi, langhngan zet ih kan hmuhmi a tlangpi a fiang zetmi pawl cu a si. Kan vung feh hrih ding ih rawl ulh thlacam timi cu a pakhatnak ah thlarau thazaang caknak a si. Marka bung 9 cang 29, cang 23 a si sawn men thei, hihi ka palh le in rak ngaithiam uhla, thlarau thazaang caknak a si. A pahnihnak ah rawl ulh thlacamnak cun tangdornak ah mi a hruai. Himi hi a hmaan zet ding ti ka zummi cu rawl ulh thlacam uar zettu pawl le rawl ulh ih thlacam thei ringring pawl nunnak khi zoh sehla, hngalnak cu a um lo deuh rori, tangdornak nun cu a lang deuh rori. Rawl ulh ih thlacamnak hin kan minung hlun a ṭhiat bal ih tisanak a do neh ih mailam ah khan tangdornak le thinsaunak, ṭongkam mawi, ṭongkam nemnak tla kha a hringsuak ṭheu. A tlangpi thu in mi hmuahhmuah ahcun a si lem lo men ding nain, cule rawl ulh ih thlacamnak hin thlarau lam fimnak mi a pe. Thlarau lam fimnak kan ti tikah kan tuah dingmi le kan tuah lo dingmi theih theinak tla, Pathian duh zawng le Pathian duh lo zawng thleidan thiam theinak tla, khativek pawl thlarau lam fimnak kha in pe ih, cun phiatthunian kan ti kei cu Kawl ṭong vun sang sehla, cop le cil ih thutluknak tuah a ṭul tikah, cop le cil ih thil sung phiat ṭulmi a um tikah, thutluknak kan tuahmi kha sual lo dingin Pathian duh zawng ih thutluknak kan tuah theinak dingah khan rawl ulh thlacamnak khan napi in mi a bawm a si timi te khal kha ka run rel duh. Cule kan vun peh hrih ding ih cutlukin rawl ul a ṭha ih cutlukin rawl ul a poimawh ih cutlukin rawl ulh kha a thupi zet ti kha kan vun hmu zo. Kan Lai ram khalah hin rawl ulhnak ta rori thupi tak ih ruatmi an um, a sual hrimhrim lo. Asinain kan vun zoh lehsal ding ih ralrin ṭulmi timi rawl ulh thlacam hi a ṭha tuk, a ṭul khal a ṭul. Thuthlung hlun, thuthlung thar ah Pathian mi hmasa pawl nasa takin rawl ul in thla an cam ti kan hmu ih, an rawl ulh thlacamnak ruang ih huham nasa tak ih thlarau huham ih a thuammi pawl khal kan hmu. Cumi karlak ah thil ṭha lakah thil ṭha lo a rawi aw ṭheu ih, a tak lakah a lem kha a phum thup awk ṭheu ruangah ralrin ṭulmi kan vun zoh ding. Malte in rawl ulh thlacamnak cun Jesuh ih cahnak ah ṭhum aw loin rawl ulh thlacamnak par ih ṭhum awk a olte. Ka vun rel sal ding. Rawl kan ulh tikah mi hrekkhat cun Thlarau Thianghlim huham, Thlarau Thianghlim thilti theinak rinsan nawn loin, Jesuh ih thilti theinak power kha rinsan nawn loin, Jesuh Khrih ah ṭhum aw nawn loin, ni 7 rawl ka ul sisi, ni 10 rawl ka ul sisi, ni 30, ni 40 rawl ka ul sisi ti ih Bawipa ah Thlarau Thianghlim ah ṭhum awknak nei lo ih mai rawl ulhnak par ih thazaang lak tum, rawl ulhnak ih caknak lak tum kha, lak tum pang kha a olte. Curuangah kan theih ṭulmi cu thlacam nun neitu pawl le rawl ul thei ṭheutu pawl in rawl ul hi cahnak a si lo. Rawl ul ah hin huham a um lo. Rawl ul ah hin thilti theinak a um lo. Thilti theinak cu Bawipa ih ta a si, huham cu Bawipa ih ta a si. Cucu tangdor zetin zero dinhmun in Pathian hmaiah pakpalawng ka si, zianghman lo ka si, zero ka si timi thei aw cingin, Bawipa, nangmah lawng, nangmah lo cun kei cu zianghman ka si lo ti lungput thawn rawl ul in Pathian hnenah thla kan cam asile, Pathian huham kha khami sin a ra lang suak sawn a si. Mi tam tak sim zo bangin rawl an ulh theinak le thla an cam theinak ruang ih thilti theinak neih kha an tum ṭheu. Bawipa Pathian rinsan lo ih mai thlacamnak, rawl ulh tengteng khal si loin mai pumpek awknak, mai setkatnak dangdang ruang ih thilti theinak neih tum kha kan um ṭheu. Khakha thilti theinak a um hmanah huham Power a um hmanah Thiang Thlarau huham a si lo thei. Jesuh Khrih cahnak a si lo thei. Khuitawk khuitawk in si maw, thil ti theinak dangdang, huham dangdang, cahnak dangdang kha a si thei ti kha kan ralrin zet a ṭul a si. A pahnihnak ahcun rawl ul thla kan cam ih, asilole thlacam nun kan nei ih, ziangtlukin rawl kan ul ih thla kan cam khal asile, Pathian ṭongkam, kamsuak thu, Baibal ca daithlan pang a ol zet. Mai thlacamnak ah ṭhum aw tahrat ih, Baibal ca kamsuak thu ziang siar lo ih thlacamnak lawng rinsan a ol tuk. Ralrin ngaingai a ṭul. Cuih ruangah mi zokhal in rawl ul in thlacam a si ahcun a fekfek a si lo khale, hitihin ka run rel duh. Nazi 1 rawl ul ih thla na cam ahcun, nazi 1 Baibal siar aw. Minit 10 thla na cam le minit 10 Baibal ca siar aw. A ṭih cia a si tengteng lo hmanah, ni thum sung thla na cam asile, ni thum cu mi hu in ni thum sung Baibal siar aw. Ṭih a nung tukmi cu Baibal ca siar lo ih thlacamtu pawl nun ah hin a phi dawt um lo zetzet, a rahsuah ṭha lo zetzet kha a ra thleng ṭheu. Ka vun rel hrih ding. Zohman sawhkhihmi ka nei lo. Bulpak in cucu kha kha si, cunu cu pa si, ka ti lo. Asinain a cang thei zetmi cu Baibal siar lo ih thlacam lawng a uar tukmi, rawl ulh lawng a uar tukmi pawl cun a rei hlanah aw an thei mai, mang ah an hmu mai, larnak an hmu mai, profet thuphuan an nei mai. Ṭih a nung tukmi cu Baibal Pathian thu thawi feh tlang lo ih thlacam ringring, rawl ul lutuk pawl cun Pathian aw an thei mai. Pathian aw ngaingai si le si lo cu kan va theihpi lo. Pathian thawn an beh aw mai, Thlarau thawn an pawl aw mai. Cutin Pathian in cutin ti aw, khatin ti aw, i ti, Pathian in i sim, cutawk khatawk ah Jesuh thawn kan tong aw, Thlarau Thianghlim kan tong aw ti, Jesuh Khrih a hmutu le a aw theitu le biaphuan, profet, simsawng ding a thei ringring pawl khi Baibal siar lo ih thlacam tam pawl an si. A dik thluh lo khale a tam sawn cu a dik hrimhrim. Cuih ruangah Baibal ca thlauthlaknak ah mi a hruai. Rawl ul thlacam uar tuk pawl khin. Cuih ruangah mi hrekkhat in thla an cam ih rawl an ul, an ul, an ul, an ul ih Baibal ca zianghman an siar nawn lo. Ziangtin an ti ti le, nannih pawl, in ti fundamental pawl, in ti Baibal ngaina pawl cun Pathian aw nan thei dah lo pi. A thar in Pathian aw nan thei dah lo pi. Baibal ca a ṭhingmi, Baibal ca ih ngan hlun, Luk in cutin a sim, Peter in cutin a sim, Jesuh in cutin a sim timi Baibal ih nganmi hlunpi a ṭhingmi lawng si nan rel. A thar Pathian hnen ihsin ṭongkam thar zianghman nan thei lo. Pathian hnen ihsin thu thar zianghman nan dong lo. Baibal ca ngan hlunmi, Paul ih ngan ciami, Peter ih ngan ciami, Jeim ih ngan ciami, cumi a hlun lawnglawng kha nan ring ih, tuihsun ah Baibal ca cu mikip ih hmuh theimi, siar theimi si. Pathian hnen ihsin aw a thar in na thei maw? Pathian in na hnenah thu thar a rel maw? Timi kha an uar ngaingai. An hnenah Pathian in thu a rel tla cu a si men ding nain, asinain mi tam tak Pathian in ka hnenah thu a rel, Pathian in cutin khatin i ti, cutin khatin i sim an timi hi cu khatlam zawng ahcun an mai mang khal a si thei, an sun mang khal a si thei, an zan mang khal a si thei, an ruahnak khal a si thei, an phuahcop khal a si thei. A taktak le taktak lo kha zohman in kan va theihpi lo. Belhcian a dawl lo. Belhcian a dawl lo. Baibal ca thawn belhcian a dawl lo. An thuphuanmi le an thusimmi le Pathian in i sim, Pathian in i phuang timi kha Baibal ca thawn compare tuah tikah, Baibal ca thawn cuaithlai tikah belhcian dawl lomi, aw dang, aw thar kha an thei ringring. Cuvek cu Baibal ca in in zirh lo a si. Cu ruangah hin aw hmuahhmuah lakah rinsan a tlakmi, ṭhumawknak a tlakmi, a sual thei lomi cu kamsuak thu, Baibal ca rori thaw hin zo vekin ziang vek thuphuan an nei khal a si le, zo vekin ziang vek aw an thei khal a si le, an thuphuanmi siseh, aw an theihmi cu Baibal ca thawn compare sehla a mil aw tengteng ding. Baibal ca thawn duanṭuai in a tlar in a feh tengteng ding. Baibal ca thawn a mil aw tengteng ding timi kha tuihsun ah hin na deuh in ka run rel duh. Mizoram kan unau pawl kan zoh a si le, mihlim ram kan unau pawl kan zoh a si le, Baibal ca ngainepnak a suak ih, Baibal ca ziang siar lonak a suak ih, Pathian thawi pawlawknak, fianhrial thlacam, rawl ulh thlacam an uar ciamam ih, cumi cun a tawp ah fehsualnak ah result ṭha lo zetin zumtu ih nun kha a hruai ṭheu a si timi kha ka run rel duh a si. Cule ka run bet duhmi cu fundamental extreme pawl cun rawl ulh ih thlacam ciamam tla hi an uar lo, ṭul an ti lo. Setkatnak kan timi maw? Setkatnak timi rawl ulh thlacam ciamco tla hi an uar lo. Ziang ruangah ti le huham timi hi setkatnak in a ra thei ve cu, rawl ulhnak in a ra thei ve cu. Tunah na piangthar maw, piangthar lo si maw? Nasa takin huham nei duh ah rawl ul ciamco aw, serh le sang nangmah te si khan tuah aw. Huham cu na hnenah ra mai ding. Cumi cu leitlun mi pawl in an theih tikah nasa ngaingai in zumtu Pathian fale pawl hnak ih nasa in rawl an ul ih, an setkat ih, an taksa an tirethei ih, sacrifice kha an tuah. Cuvek ih an tuah cun anmah khan thil ti theinak a um mai. Kei cun a rel ding tampi ka thei lo, nan thei sawn ding kei hnakin. Tunah kan ram khalah hmuh thei tham thei ih a langmi cu ziang a si ti le, a ṭhet lan, auh lan saya ti pawl hi sitama pawl maw, Kawl an va si ah, Lai an va si ah, ziang miphun an si khalah sitama pawl, hnam dawi thei pawl, khawsia dawi thei pawl, cun damlo tidam thei pawl, thil hlo hawl thei pawl, a ziangmaw ziangmaw mina tidam thei pawl, khativek a phunphun camthiam kan ti mai ding. Camthiam pawl, a ṭhet lan, auh lan saya pawl ih hi huham an neihnak le thil an ti theinak hrampi hi kan zoh a si le, rawl ulh thlacamnak le setkatnak in an ngahmi thotho a si. Curuangah fundamental extremist pawl cun rawl ulh pawng pa ul ih rawl ulh thlacam tla hi Baibal ca thawi an feh tlang lo a si le, kamsuak thu Baibal ca thawi an ṭang tlang lo a si le, an uar lo. A rawl ulh ngorngor le thlacam ngorngor kha kan dodal a si lo. Baibal ca thawn, kamsuak thu thawn a mil aw ding, a feh tlang ding, artlang in a feh ding. Artlang ih a feh lo ih, ṭaphet sawng ih a feh a si ahcun feh sual a ol, a result a ṭha lo, ṭih a nung tinak kha kan vun rel duh a si. Cun cu lawng si loin thlacam lo ih Baibal ca ta rori siar pawl an um lala. Kum khat ah voiziat ka siar thei, Genesis in Thuphuan tiang voiziat ka siar suak ti duhmi, Baibal voiziat a siar suak timi, siar suah tam lam ih hminthan duh ruang ih Baibal siar ciamam ih khauh pian, khauh pian, khauh pian ih Baibal siar ciamam an um ih, voi 200 lenglo siar tla an um, voi 300 siar tla an um, cuvek pawl kha an um. Thlakhat ah Baibal, Holy Bible ka ṭheh thei, ni cuzat ah ka ṭheh thei ti vek duh men ih Baibal siar an um. Kei tla vun rel aw men sehla, hmaihngalnak, uan lam si loin a ṭangkai lo dan. 88 ah khan Cawngheng ah pastor ka ṭuan. Tu Zuati ta um New Hmun Ṭha, Sa Ṭhal Bik in, "Sa Do, Holy Bible ni ziat ah na ṭheh thei?" i ti. "Zarh hnih ah ka ṭheh," ka ti. "Zarh khat ah ṭheh thei so khaw." "Zarh khat ah ka ṭheh." "Siar aw, na ṭheh rori ding." Ri tin kiltir i lo ah, zarh khat sung ka ṭheh, ka siar i zarh khat ah lo ah ka siar ṭheh. Asinain ka vainim hmuahhmuah cu zawng in a i thluh. "Siar aw, a ṭheh thei," i ti. Ka zuam kei tla. Ka zuam i Holy Bible hi zarh khat ah a siar theih. Ka vun rel duhmi cu, a ziang a Pathian thu khal, a Pathian duhdawtnak khal um hlah, a Pathian thu i thlarau lam ṭhansohnak ding khal zianghman ruahsannak um lo. Zarh khat ah ka ṭheh thei ve maw ti ta rori khan Bible sa ka rak siar i zarh khat ah cun ka siar thluh nain zianghman ka lungput le ka casiarmi khal khan keimah sullam zianghman a nei cuang lo. Cuti vek i Bible siar hi a um. Cule Bible siar tam na nana cun cinkenmi khal a tam kei cu, theihmi khal a tam kei cu, asinain khami khan nun a tuah ṭha lo i ziang a suahpi ti le hmaihngalnak, Bible bungcang ka thei. Bible cu thei lawlaw annih cu nan duhduh i sut uh, thuthlung hlun thuthlung thar nan duhduh i sut uh, in suhmi mi cu ka lo phi thei ding ti vek pawl i mailam hmaihngalnak le uanthuan duhnak ah a suak thei. I himi thlacam lo i Bible siar tuk pawl khi thluak in Pathian thu an fehpi a tampi, a tam bik ah thluak in Pathian thu an fehpi, Pathian hmai le minung hmai i tangdornak nun khal nei loin an Bible ca siarmi le bung le cang le a thu an theihmi khan hmaihngalnak ah, puarthaunak ah, duhawknak ah a pektir i a thluak a karhtir i midang thei deuh lo le siar deuh lo vek kha hmuhsuamnak ah midang ai siar tam sawn, midang ai thei tam sawn vek i ruah awknak kha a thleng i Gnostic zirhnak, thluak theihnak, theihkauhnak, Bible ca hi bahuh tu ṭah men i a theih tamnak men i mahte lak le nawknak i hman tummi tampi kan hmu thei. Curuangah tuihsun ah a thupi bik i caawk ka duhmi le rel ka duhmi cu ziang a si ti le Bible ca kan siar khal le thlacamnak thawn kan hmeh ding. Thla kan cam khal le Pathian thu Bible ca thawn kan hmeh ding. Ziang tik lai hmanah Bible ca siar lo i thla lawnglawng a camtu cu zumtu kebai a si. Cun thla cam lo i Bible ca lawng a siar ringringtu khal zumtu kebai a si. A thlarau lam nun ziangtik hmanah diariam dah lo ding. Amah le amah ahcun a duh aw zet men ding nain midang hnenah a ti a puanh, midang hnenah a par zuk ding, ti zuk ding, rah ṭha ei ding, rawl ngai kha midang hnenah a pe suak dah lo ding timi kha tuihsun ah ka caawk duhmi si. Curuangah rawl ulh thlacam hi kan hnualsuat lo, thlacam hrimhrim khal kan hnualsuat lo. Asinain thlacam a thupit rualin, rawl ulh a thupit rualin, fehsualnak lamzin khal a ong aw ve zet. Fehsual pang khal a ol, ruatsual pang khal a ol timi te kan ralrin thiam theinak dingah ka caawk duhmi a si. Kan ṭongsualmi um le Pathian in in ngaidam sehla kan zate hrangah Pathian in tharin thluasuahnak in peksak hram seh. Amen. Thuthang ṭha lo.